Aksyon! An tema ng programang ito ay hango lamang sa konsepto at walang kinalaman o interes sa mga pangyayari sa buhay. Ito lamang ay pang-aliw sa mga nanonood. Patnubay ang kailangan. Thoughts Patrimony Vlog presents Mga Asoy ni Conching, a short comedy film. Madi Conching! Madi Conching, abrihi daw! Abri na la, Madi, abri. Ano, Madi Conching, nga adi ka na la balay, adi babaratyo. Adi ka la gunakan pa iyo nga mag-ampo. Adi ka pa nga nakakapamahaw. Hagi, Madi Conching, natuod ka man. Kuan, Madi Conching, may-ada kamo pabulig nga baligya? Waray na, Madi Rosing. Alag din may-ada, kay di ka napalit. Ano ini, Madi? Baga, san-o daw la ini mahuyo nga bagyo nga Rolly? Butik na aram ko san-o mahuyo nga bagyo. Adto man la ira Madi Rolly, pakianhi. Nga mapaog ito. Adi ngani ron kabnatan balay, waray pa gud kami raysang. Kuan, Madi Rosing, kuan. Di ba, waray kamo raysang? It iyo plywood, butang la anay tamtax, itatamtax la anay niyo it iyo plywood. Nga mapaog ka, bali man ito Manila paper nga pagkukuanan, pagtatamtakan. Di ngani, butang la anay ni alpiler it iyo kuan, pagliligid. Aw, kuan, nag-i-skirting. Ito imo purulat imo linurong, Madi Conching. Nanay, nanay! Ano, Carling, it im tuyo? Ano na liwat ito? Agi daw, nanay, hi Ate Flora adto ha igbaw. Nagbibibirangkat. Baga nagpapamara. Kadto an Ate Flora, sige, ano, magtuon anay hiya, adi madlos na panahon. Tiginsigngan ko na adto. Kakadtuon ko daw. Flora! Flora! Ano naghihinigdaon ka? Nagbibirangkat ka. Sugad ngani ito, maaram pa gud hin pitit ha. Ano, diri maupay. Pagpanti didto, pagpanti. Ano, di ka mabuhat? Ni nanay, maaringasa. Maaram pinapasuan. Aringasa dida, baga nasa bangkala. Alagad hin suruyon ito, adto lugod, umaro ka hin nupal haak. Aw, kuan, hubad nga baga kukuanan, tatampusan hin nupal.